Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо, эһиги көрөҕүт Саха национальнай көрдөрөр компания сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын бүгүн балаҕан ыйын 22 күнэ үүннэ нэдиэлэ күнэ оптуорунньук оннуттан олохтоох бириэмэ сэттэнэ оруобуна 30 мүнүүтэ ааста. Уну бу сарсыарда эһигинниин бииргэ буолуохпут биһиги ытааччылар Борислав Степанов Онна Карина Семенова. Дьэ үтүө сарсыарданан буолуохтун күндү күөх экран көрөөччүлэрэ, күндү Саха сирин олохтоохторо тоһуктуохха туруохха бүгүн номно оптуорунньук номно неделябит иккис күнэ үүннэ. Ону таһынан биһиги булаан аһаҕас биэригиллибит, ол курдук булааттан эһиги истин илдьиккити, эбэтэр тоҕор улахан сонуннаах буллаххытына биһиэхэ WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытыаххытын сөп. Оннуттан биһиги манна республика олох хараҕандалыгар үчүгэйдик үллэстиэхпит. Ити курдук оттон ми ханаабар холобура сарсыардаттан ди эҕэрдэни истиҥ иһирэх эҕэрдэни тутарсаҕа үчүгэй бука суоҕа буолуо, онон кытаатаҥҥыт чугас дьоҥҥутун эҕэрдэлээн диэн ыҥырабыт. Оннуттан бүгүн буолуохтаан курдук эмиэ биһиги олус интэриэһинэй, олус кэрэхсэбиллээх ыалдьыттардаахпыт, ол курдук оттон эмиэ кыракый маннык анонс курдук эһиэхэ кэпсээн аахпытым баарабыт. Дьэрэ Карина, ким баары сарсыардаттан? Ол курдук оттон буоларын курдук биһиги бүгүн күммүтүн эти хааны чэбдигирдэр эрчиллэртэн саҕалыахпыт. Биһиэхэ ыалдьыт быһыытынан тахсыаҕа фитнес-тренер Евгения Гоголева. Ол кэннэ салгыы эмиэ механыахпар олус диэн кэрэхсэбиллээх биир тема туһунан кэпсиэхпит. Ол курдук дьиэ кэргэни түмэр, толкуйу сайыннарар уонна хамсаныылаах оонньуулар туһунан туох оонньуулар баалларын билиэхпит оннотон ону хайатар даҕаны бэйэҕит бу көрөн бараҥҥа дьиэ кэргэҥҥитин кытары үллэстиэххит диэн эрэнэбит. Онуттан эдэр ыччат эрэ буолбакка, тон мин санаабар республика бүттүүнэ билэр эдэр кэскиллээх ырыаһытын диэххэ Катя Черкашина бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыаҕа. Кини үтүө майгын көтөр кынатын диэн бэйэтэ астык проегын туһунан кэпсиэҕэ. Оннуттан бу Хунтаар улууһугар биир эмиэ үөрүүлээх күн буолуо курдук бу Зверев кыыл уола аатынан культура киинэ арыллыбыта, ол туһунан эмиэ кырдатан биһиги үчүгэй бай кэпсэтии олохтоохпут. Онтон онуттан бүгүн сарсыарда бүгүн уопсайынан хайдах күн биһини күүтэрэ ону билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас, 2 градус тымныы, онтон күнүһүн 15-14 градус буолуоҕа. Илин эҥэр сарсыарда 3 градус сылаас, 1 градус тымныы, онтон күнүһүн 14-13 градус. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 2 градус сылаас буола турар, онтон күнүһүн 15-14. Бүлүү-Бүлүү улуустарыгар сарсыарда 14-1 градус, күнүһүн 16-12. Өлүөнэ алын тардытынан сарсыарда 4 градус сылаас, онтон күнүһүн 15-12. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 6, 3 градус, онтон күнүһүн 17-14 градус буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарга сарсыарда 4-2, онтон күнүһүн 15 градус буолара күүтүллэр. Дьааҥыга сарсыарда 4-2, онтон күнүһүн 16 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6-4, күнүһүн 12-9 градус буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар секундаҕа 1-6 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 15-17 градус биһигини күүтэр. Дьэ онотон үрдээх тымныйан эрэр бүгүн эмиэ сарсыарда туран баралах бу томмутун билиҥҥээҥҥи лааһа литиэгут биһиги туппут номно оттон икки үс час буоллаҕа дии. Оннуттан Онуттан биир алыс интэриэһинэй, онуттан туһалаах иһитиннэриилээхпит. Ол курдук Алмаз Эрген Бан свои диэн кэшбэк программатын үлэлэтэр. Бу тугуй дьэ туох программа эбит диэн интэриэһиргиир буоллаххытына, холобура эһиги боростуойдук баһардахха бу картанан эбэтэр төлөпүөнүнэн атыылаһар атыыласпыт хаччыгыт эһиэхэ хас эрэ бырыһыана төннөн кэлэр. Онуттан бу хас бырыһыан төннөрүү, онно хайдах быһалаахтык миэхэ төннөр эбит диэн интэриэһиргиир буоллаххытына, Алмаз Эрген Бан сайтыгар киирэҥҥит билсиэххитин сөп. Дьэ ол курдук оннуттан этиэххин баарын билиҥҥи күҥҥэ республикатар туох сонун баарын көрүөххэйин. Саха сирин информационный биэриини көрө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Россия оҥоһуллубут коронавирустан утары вакцина барыларыгар сөп түбэһиэ суоҕун сөп. Бу маннык ис хоһоонноох иһитиннэриини Сеченскэй университет иммунология уонна аллергология кафедратын академига Александр Караулов эттэ. Ол аата иммунитета мөлтөх дьоҥҥо сөп түбэһиэ суоҕун сөп. Маныаха ревматология уонна онкология ыарыылаах дьоҥҥо дьайыыта суох буолуо диэн сабаҕалыыр. Санатабын Россия доруобуйа харыстабыл министиэристибэтэ аҕыс вакцинаны вакцина көрүҥүн оҥорон таһаарда. Аан дойдуга маннык сүүстэн тахса вакцина оҥоһуллар. Кылаас салайааччыларыгар хамнастарыгар эбии төлөбүр ааҕыллыаҕа. Саха сиригэр 9 179 уһуйааччы ылыаҕа. Ыйдааҕы төлөбүр олохтоммут суумата 5 тыһыынча, ол онно оройуон коэффициена итиэннэ хотугу надбавка учуоттанар. Холобура ханна оройуон коэффициена 4 бырыһыан буоллаҕына 11 тыһыынчаны ылар, онтон коэффициент 6 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр оройуонугар кылаас салайааччыларыгар 12 тыһыынча ананар. Төлөбүр учуутал педагогическай ыстааһыттан хас оҕону салайарыттан тутулуга суох ый ахсын бэриллэр. Маныаха быйыл 545 миллион барыаҕа. Эһиил уонна 2022 сылларга 1 миллиард 670 миллион торумнанар үп харчы улуустарга субвенция быһыытынан үллэриллэн билиҥҥитэ 130 миллион 868 тыһыынча тиийдэ. Даҕатан эттэххэ кылаас салайааччыларыгар эбии төлөбүрү анааһын туһунан президент Владимир Путин Государственной Дума туһаайыытыгар этэн турар. Выплатабыт размера 11 тыһыынча 630 солкуобай буолар. Ортотунан онтон били до полярного круга, за полярным кругом диэн арахсар. 11 тыһыынчаттан 12 тыһыынча адлы буолар. Ол выплатабыт хамнаһы кытары бииргэ ааҕыллар. Биһи ааҕарбытынан статистика данныйынан балаҕан ыйынан ыллахпытына 9 тыһыынча 179 киһи ылыахтаах ол выплатаны. Улуус библиотекаларыттан бастакынан Горнай улууһун Петр Аввакумов аатынан киин библиотекатыгар электроннай өҥөлөр сектордара арылынна. Бу киэҥ проект сыл устата чөкөтүллэн олоххо киирдэ библиотека үлэһиттэрэ анал курстарга үөрэнэн нэһилиэнньэ араас электроннай өҥөнү ыларыгар көмө сүбэ-ама буолуохтара. Оттон бу улахан проект буолар. Национальная библиотека уонна МФЦ, многофункциональный центр Республики Саха-Якутия былырыын илии баттаспыттара. Уонна биир сылы быһа Национальная библиотека бу сектор арыллан үлэлээтэ. Онтон биһиэхэ улуустартан бастакынан Горнай улууһун киин библиотекатыгар Аввакумов аатынан киин библиотекаҕа арылынна. Бу үс автоматизированный рабочий место бар, интернетка тахсар. Онно олороннор бу муниципальный уонна государственный өҥөлөрү госуслуги сайттан, и Якутия сайттан, уонна атын даҕаны ведомстволар, министерстволар сайттарыгар киирэн кинилэр өҥөлөрүн ыларга үлэлиэхтэрэ, онно биһиги специалисттарбыт күүс-көмө, сүбэ буолуохтара. Москва Третьяков аатынан галереяҕа анал үөрэҕэ суох саха уруһуйдьуттарын үлэлэрин көрдөрдүлэр. «Великому подвигу посвящается» диэн ааттаммыт бүтүн Россиятааҕы выставкаҕа 66 регионтан 600 тахса уруһуйдьут норуот маастардары кыттыбыттар. Киин саалаҕа 300 тахса экспонат Аҕа дойду сэриитин Улуу Кыайыы тематыгар анаммыттар живопись, графика, скульптура, мас оҥоһук араас көрүҥнэрэ түмүллүбүт. Биир дойдулаахтарбыт үлэлэригэр сэрии кэмин ыар олоҕо, балыктааһын, мас кэрдии, фроҥҥа сылаас таҥаһы тигии, саха буойуттарын мэтириэттэрэ ойууламмыттар. Республикабыт араас муннугуттан кыттыбыт 10-тан тахса уруһуйдьут хартыыналара, онон норуот маастардарын оҥоһуктара выставка лауреатын үрдүк аатын сүгэннэр Поленов аатынан норуот айымньытын дьиэтэ таһаарбыт каталогар киирдилэр. Мин аҕам Афанасий Ушницкай, ийэм Варвара Куличкина сэрии тыыл ветераннара этилэр. Ол иһин мин балыктааһыны таламмын уруһуйдаабытым. Төрөөбүт Уус Алданым Өнөрүттэн эмиэ балыктааһыҥҥа элбэх киһи кыттан ылбыта. Сэрии кэмигэр тыылга бу балыктааһыҥҥа оҕолор, дьахталлар, кырдьаҕастар кыттыыны ылбыттара, үлэлээбиттэрэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Ити курдук республика сонуннарын биир бастакынан биһиги ханаалбытынан билэ-көрө истэ олоруҥ диэн ыҥырабыт. Оннаттан биһиги эһиэхэ сонуммутун кэпсээтибит. Ол курдугуттан эһиги өскөтүн эмиэ биир тоҕо эрэ үчүгэй интэриэһинэй бааһынаннаах буллаххытына өскөтүн бу дэриэбинэҕэ туһунан, улуускут туһунан, эбэтэр олорор сиргит туһунан, онно биһиэхэ эмиэ ыытаарыҥ биһиги үөрүүнү кытары эмиэ дьону кытары үллэстиэхпит. 894 209 22 62 те экраҥҥа көрөр нүөмэргитигэр ыыта олоруҥ диэн этэбит. Онуттан этэн аһарбыппыт курдук сарсыардабытын күммүтүн биһиги эти хааны чэбдигирдэр эрчиллииттэн саҕалыахтаахпыт. Ол курдук биһиги ыҥырыылаах ыалдьыппыт скайп нөҥүө тахсыаҕа Евгения Гоголева, фитнес-тренер буолар кини. Онна Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Иһиллэр дуу? Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Кэллэ. Чара. Аха, иһиллэр. Сарсыардаттан ча, хагалыакка. Сарсыардаттан сарсыардабытын эрчиллииттэн эти сиини уһуннарыттан саҕалыаххай. Онон биһиги сарсыарда утуйан турдахпытына үксүн моонньубут, көхсүбүт ыалдьан хам тутан турбут буолааччы. Онон биһиги бүгүн сүрүн эрчиллиилэрбит, ону уһугуннарыы, кыратык сарсыардааҥҥы тардыныылары оҥоруохпут. Турабыт, илиибитин уурдубут уонна бу моонньубутуттан саҕалыыбыт. Аа-дьуо ыксаабакка хаҥас диэки өрө тыынабыт, уҥа диэки. Борислав барытын хатылыы турар. Карина хассыыр да зарядкалаабыт буолан оҥорбо. Сет, биэс. Оннук курдук иннибитигэр биир, икки тардыстарын манан барытын чувствуйдубут. Түөрт, биэс, алта. Аны эргитиилэри оҥоробут. Уҥа диэки өрө тыынабыт, умса, хаҥас диэки, кэннигэр. Биир өттүгэр бардыбыт, хаҥас, уҥа. Өссө биирдэ уҥа диэки эргитэбит. Уонна төп-төр бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, Олох хайдар киһи били олох утуктуу жаба манна кыран иһэн утуйаалы тэбэбит дии. Уктуоххут, олоҕу түйүөххүт саҕа. Санныбытын Салгыы. иннин диэки эргитиилэрин оҥоробут биир, Мин икки, саамай сөбүлүүр үс, эрчиллиим бу. түөрт, биэс. Манна киһи санныта, бу түөһэ, көхсүтэ барыта хамсаан дьэ уккутан киирэн барар. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Аны илиибитин кытта илиибитин көннөрөбүт, онно илиибитин биир, икки, көнө илиибитин үс, төкүнү куруһуйдуу түөрт, биэс, кинигэ. Илиибитин төһө күүрдэбитий манна? Икки, манна илиибитин күүрдэбит, кэннин диэки дьэрбитигэр көрөдү, бу түөспүт үчүгэйдик тардыстанан гына, онон иннин диэки аҕаларбытыгар биһиги көхсүбүт тардыстар. Биир. Аны, билигин буоллаҕына бу моонньубутун көхсүбүтүн сылыттыбыт, кыратык растяжка оҥоробут моонньубутугар. Хаҥас илиитин көтөҕөбүт, уҥа өттүттэн тутабыт уонна аа-дьуо сэрэнэн тардабыт. Манан биһиги уҥа өттүбүт моонньубут уҥа өттүтэ тардыстар. Аа-дьуо тардан бараммыт, турдубут. Үс сөкүүндэ биир, икки, үс. Уларытабыт, тардабыт, ону тутабыт. Биир, икки, үс. Оннук курдук бу моонньубут хам туппута күүрбүтэ, ааһыахтаах, чэпчэхтээх. Илиибитин кэннибитигэр уурабыт, уонна бу моонньубут кэлин өттүтүн аны тардыбыт. Умса көрдүбүт уонна илиибитинэн көмөлөһүннэрэн сэрэнэн умса диэки моонньубут кэлин өттүн тардабыт. Биир, икки, үс, төннүбүт. Онон дьэ моонньубут чэпчээтэ. Аны көхсүбүтүн. Илиибитин көтөҕөбүт, илиибит көнө. Көхсүбүт уҥа өттүтүн билигин тардабыт. Ол курдук хаҥас диэки көнөтүк атахпыт көнө. Төһө тиийэрбитинэ түстүбүт, онно турабыт. Биир, икки, үс. Өрө тыынабыт. Аны биир өттүгэр. Түһэбит, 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 көхсүбүтүн. Биир, икки, үс. Алыс үчүгэй. Илиибитин кэннигэр кыратык төҥкөйөбүт уонна бу дьэ көхсүбүтүн эмиэ илиибитин иҥин диэки биир, аадьуо, икки, үс, түөрт тутабыт, биир, икки, үс. Аны көхсүбүт бу үөһээ түтүн тардабыт, илиибитин хомуйабыт иннигэр. Көхсүбүтүн төкүнүтэбит уонна бу сыҥаахпытын бэйэбит диэки өрө тыынан баран төкүнүк көхсүлээх иннин диэки тардыстабыт. Хай Борислав, сэниэ билиннэ да? Арба хаос кырдыр. Аны оннук жыгы илиибитин көтөҕөбүт. Онно кэлин диэки раз, два, три туттубут. Аа-дьоо илиибитин түһэрэбит. Көхсүбүт, моонньубут чэпчээтэ. Аны аллараа түбүтүгэр көһөбүт. Биһиэхэ былааны дьиэбитигэр оҥорор булахпытына коврик ылабытар муостаҕа маны оҥоруохха сөп. Билигин хаҥас атахпытын токурутабыт, ону хаҥас атахпыт бу иннигэр хаалар. Уҥа атахпыт кэннигэр барар, көнө. Ол курдук билигин биһиги атахпытын уһугуннарабыт, онон аналлаах эрчиллиилэр оҥоробут. Маннык тобукпутун уурдубут муостаҕа, атахпыт манна көнө, 90 кыраадыс буолуохтаах. Уонна илиибитин көтөҕөбүт, үөһэ көхсүбүт. Манна Борислав кыһалла хаһыдьар. Испит, атахпыт бу манна барыта күүрэр, барыта уһуктар, барыта үлэлиир. Маннык 5 секунда тура түһэбит. Икки, үс, Аты ханабар итинник хассырдаҥы эрчилли туох оҕус бытаан хоҕус буолуохтаах турда турааттан үҥкүлээн барбат буллаҕын дии. Аха. Наҕыл хоҕус буолуохтаах. Көннөрөбүт, олоробут, онно бу инниги кыратык биир, икки, үс. Охох, була түбүлээх ини дьоно. Аты манна специальнай таҥастаах киһи хамсанытыгар мэһэйдээбэт буолар ордук буолуо. Онно бу эрчиллиилэр хастар да киһи этисиинэ уһуктарыгар, уопсайынан бу киһи түүн утуйан этисиинэ хам туппутуна ыйдарыгар аналлаах растяжка курдук буолар. Атахпытын уларытабыт, аны уҥа атахпытын токуруттубут, манна эмиэ 90 градус, хаҥас тобукпутун муостаҕа уурдубут, оннук итиибитин үөһэ көтөҕөбүт, тура түһэбит. Бу тиһэх эрчиллии. Үс, түөрт, биэс. Ажо туурабыт, өрө тыынабыт, эппитим. Манан бүттэ. Бүт уһугунна, чөй бай күмүтүн адаарар. Наһаа чэй махтал, Евгения. Баһы олохто. Ити курдук олох барытын ымпыгар-чымпыгар диэри биһиэхэ Евгения быһааран биэрдиттэн көрөөччүлэрбит бука хатылаабыттара булонноҕор манна Борислав олох хатылаан көрдөрдө ди. Төһө угуннугунуй дьэ, төһө хаанын чэбдигир. Аҕалы хайтарар да чип. Ата үчүгэй баҕа биле тохос кыдьыкты киһи хасыр да биле маннык эреска биле түргэн-түргэн хамсырылар оҥорбокко ник огуйдук хайыр үчүгэй. Эрэри ари уһуктан жакаланды. Мине олох биле нехиле хампырыям утуйан турдах биле манна гына турбун ян олох барабын да. Оны та бу кирдөхпүнэ WhatsApp ижит келбит. Аха, ол курдук WhatsApp ижити бу күчтээх зэрэкэнтэн ааҕарбын көҥүллээн күндү таптыыр кэргэммин аҕабытын эһээбитин Бочкарев Иннокентий Прокопьевиһы бүгүн төрөөбүт күҥүнэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит. Күндү киһибитигэр чэгиэн доруобуйаны уһун дьоллоох олоҕу таптыыбыт, сыллыыбыт, махтанабыт. Кэргэнин, оҕолорун кийиитин, күтүөттэрин уонна сиэннэрин. Бочкарев Иннокентий Прокопьевич. Это биһи эҕэрдэ кыттаһабыт, ол курдук итии истин эҕэрдэ болохтун. Уонна бүгүн Борислав уопсайынан хадыр интэриэһинэй бай күн эбит. Туох күнэ буолуой? Туох эбит? Тимир көрөтө хуох сылдьыы күнэ эбит. Тимир көрөтө хуох. Массыната хуох аха. Олата олата би саты онна билиспединен болуун араас отто ти мапие тигин дип кудук оннугин хиджаппытын наада балаа. Аты мен мен зереккалабат кулам билин онно зереккалам барам хаама барым дела. Сеп белемнендин де. Аха. Онуттан бу туһунан биһиги билигин сюжет көрүөхпүт. Күнү араас дойду олохтоохторо омугуттан, итэҕэлиттэн уратыта суох бэлиэтииллэр. Сүрүн сыала айылҕаны харыстыырга, сатыы хаамарга, доруобай буоларга дьону ыҥырыы. Дьокуускай куорат олохтоохторуттан, чуолаан суоппардартан биир күн сатыы сылдьыа этигит дуо диэн ыйыталастыбыт. Дорооболоруҥ, эһиги биир күн массыанта суох дьиэ этигит дуо? Биир күн сылдьан аһа, чааһына дьиэ олоробун массыына куоракка киирэрбэр наада диэххэ хатыыта киириэхпин сөп күүлэйдии таарыйа эбиэ аһылгын сиигин диэбит курдук. Хатыы хамаргытын төһө бүлүүгүтүй? Сөбүлүүбүн. Хатыы хаампын олус олус сөбүлүүбүн үчүгэйдик. Виктория, эн биир күн массыыната суох дьиэҥ этэ дуо? Дорооболоруҥ, мин да мин үөрэх кэмигэр оҕолорбун таһарбар иһин биир массыына наада. Холобур, улахан кыыһым бастакы сменэ, кыра кыыһым иккис сменэ. Ол буолан куоракка иһин биир массыына наада. Кэлэ бара пригородтан кэлэргэ барарга. А так өрөбүл күннэргэ массыыната суох сынньанар наһаа үчүгэй. Өрөбүл күннэргэ массыыната суох сылдьар, конечно, үчүгэй. Сынньалаҥ даҕаны, тыаһыттан сынньанаҕын, суматохаттан да сынньанаҕын. Онната дьиэҕэ дьиэ үлэтэ диэн хаһан да бүппэт чааһынай дьиэҕэ сынньалаҥ бэйэтэ туспа үөрүү. Массыына буруота 500 метрэ үрдүккэ тахсан халлааҥҥа турар, ол түмүгэр сиргэ сылаас салгын үөскүүр. Оччоҕуна сир ирэн барар. Онтон биир күн сатыы сырыттахпытына, биһиги айылҕаны улаханнык көмүскүөхпүт. Дьэрэ күндү киһи кыраштары бу биһиэхэ остуолбутугар үрдээх элбэх оонньуур кэллэ диэхэ наада оонньуу. Оннотон бу мааны эпипитин курдук санатан аспыппыт дьиэ кэргэни түмэр толкуйу сайыннарар хамсаныылаах оонньуулар билигин биһиэхэ бу туһунан кэпсиэҕэ Кэскил Пүдьүскэй Саҕар Сүгүтүн бизнес инкубаторын резиденэ буолар. Дьэрэ түһэ сарданан. Сарданан. Түһэ сарданан. Дьэ бу туох-туох оонньуурдара тиийэн кэллэри олох хороҕун баас хаанна харахтаан көрбөтөх тэриллэрим буолар. Көрдөхпүнэ саһаан көстөр, аһаан кэпсээммит саҕалыахха. Мин буллаҕына бу номну оонньуур оҕорунан дьарыктаммытым. Бэйэм бизнес арынан үлэлээбитим ылтын отто. Ол тухары билигин оҥорон таһаарар оонньуурбутугар ахсаана, оонньуурбут ахсаана аҕыс тоҕус буолла. Бу бүгүҥҥү туругунан буоллаҕына саһаан диэн оонньуубутугар патент ылан турабыт. Онно скалодром диэҥҥэ патеммыт бэлэм. Кэлээри сытар. Онно өссө биир оонньуубут ат сүүрдүүтэ диэн. Туймаада ыһыаҕар ат сүүрдүүтэ диэн баар. Ол оонньуур бэйэтэ улахан стол буолар, ол иһин манна кыайан аҕалбатыбыт. А так саҥа таххыбыт оонньууларыттан кэпсии буолка бу отонньуттар диэн быйыл таҕыста. Отонньуттар. Быһааса отоннуур оонньуу. Уонна билигин буоллаҕына булчуттарга туһаайан диэбит курдук бу үүтээн оонньуулара диэн хаҥа оонньуулары таһааннар. Борислав Интеллигенция буолар. Бастаан буолар кусчуттар диэн таҕыста бу билин. Онтон буоллаҕына өссө тахаар турар оонньууларга саха сири бултааһын туһунан баар. Кыылларга бултааһын уонна балыктааһын. Ону кылгастык бу оонньууларга кэпсиир буоллахха, уопсайынан бу оонньуулар барыта сыала-соруга диэн туох оҕолору хайыннараһан диэн бастатан туран оҕолор буолла билигин үксүлэр телефоҥҥа олорор буолаллар дьэ истилэҥ буота ол бары телефоннаахтар бары онно ютуб көрөллөр олору хайыннарарга аратытарга диэн иккиһинэн буоллаҕына дьиэ кэргэни бииргэ түмэн били оннук ээ остуол тула мунньан олорон оонньоторго диэн элбэх киһи оонньуур эбит улаата да хас да киһи оонньуон сөп семья оонньуон сөп Онно буллаҕына быраабылар олус боростуойдар. Киһи биирдэ көрдөтөн өйдөөн хаалар эрэ. Биһи бұл быраабыларын көрүөххүтүн билиэххитин бараллаххытын Инстаграм страницалаахпыт. Мас игра дефис аллара дефис иккитэ диэн. Ол онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Уонна буоллаҕына маҕаһыыннарга тылаттары үөрэбит. Бичик маҕаһыыҥҥа таххаар. Холобура. Ата тубу отонньуттар диэтин мана хача кэпсиэххэ хайдары туох Бу отонньуттар диэн оонньуутугар холобура хас да киһи оонньуур һэ. Бу боллар туохха байгыннар били. Онньуукка сара. Кубигынан барарга. Монополия. Холобура бастаан старка туруттуу баралара. Аны били бары билэр кубикпут бар. Фишкаларбыт, фишкаларбыт барыта бу отон ааттарына. Дьэдьэн, малина, сугун. Алта мин талабын холобура да. Биири талаҕын. Эн тоххуну. Дьэдьэни талыаҕым. Чэ мин тоххуну чэ тох хааллан миннигэ саас. Малина дьэдьэн сугун улаах отон баалла. Сугун, сугун. Чэ. Эмми диин бассар алта. Оппа. Алта. Алта болла меха. Ханныга тиһин? Алта. О, отоҥут. Дьэдьэн миэнэ. Он алтата хаамабын да? Алтата бу манна хаамаат 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бу хас биирдии карточкалар туохтаахтар, суолталаахтар хэп. Маны оллаҕына уларыта сылдьан уртуохха хэп бэрээдэгин. Онно эбии эмиэ карточкалар баалар эмиэ эбэн оонньуохха хэп. Эһиэхэ холобура бу билигин түспүт карточка туга суолтата бары оонньооччулар биирдии отону төннөрүн диэн Хас биирдии оонньооччу маннык биэдэрэлээх буолар. Ыгыйалаах. Ол онно холобура билигин отонноохпут буолар, оонньуур тотугар түспүккүт буолар, бары биирдии отону төннөрү этибит манна. Билигин ким да отонноһуох, онон дальше оонньуубут. Ээ, дьэрэ, аны Борислав. Манна көрдөрүөххэ эрэ үчүгэй баайдык дьоммутугар. Бу бу манна манна уруокка да ыраахтан холо биһи Кариналыын онньуохпут диэгут. Манна көрдөрүөххэ. Алох биле быдьаан биспиттер бырааттартан быдьылларын куту быдьаан бискутута. Мана чону мин бырагабын бу туохпун бырахтым. Бес сен таҕысты ди. Мин сугуммун. Хай түгөр бар ханс түр дуҥут түрдү. Чэхэр гирин. Чэхэр гирин. Жар 1 2 3 4 5. Бу аата меха биир штука тоньянна. Ити хо ити кэнниэ турар киһи киһиэхэ биир отону биэр диэн хэп. Ини ола кэнниэ турар киһини оонньуу хонуутугар быһаарабыт. Ким мен кэнниэ турар, мин турабын холууран кэнниэ. Мен отоннаан буолла миэхэ биир отону бэсиэхтээдин. Инник гынан бэйбэлэри бэстэннэр эбэтэр төттөрү таары уураннар, хомуйаннар ити отону бартан хомуйуохтаахпыт һэ. Хонуга отон бүттэҕинэ. Отоммутун ааҕабыт. Хас отонньут, оонньооччу хас отон хомуйбутуна. Ким элбэх хомуйбут ол кыайар диэн. Бу карточкаларын билигин буллаҕына бу маннык оҥордубут биһи. Атак инникитигэр тупсаран иһиэхпит сөп. Көстүүтүн Бу баны интриги бу буллааны бэйэм хаста да көрбүтүм хэп бонньуну ханнар ханна көрбүтүм ити боллар ханнар онньоон көрбүтүм даҕаны быһылаах хэп оннон биле маннык гына гына ким нен аттаай бу бу скалодром диэн хэп бу манна хайан да байы курдук икки илиинэн киһи оонньуур холбор икки икки оонньууппут хэп дьэ тардабыт ити хайаҕастагыр тумнаммыт суол устумуттар ээ сөп сөп мин тардан эн таппаккын бу суолунан барыктаах кырдык ытан биэрэр ити суол туһаайытан аны эн тардаҕын Бу маннык курдук айаннааммыт. Эн ытан биэрэ? Ытан биэрэбин. Уну эргиэммин төттөрү кэлиэхтээхпин. Ити суолустан алара түһүөхтээхпит төттөрү. Дьэ бу туохха туһалыырый? Бу буоллаҕына холуур оҕо туун координациятын хайыннарыгар туһалыр илиитин. Ото тардан биэрэбин дии. Аха. Уонна моторикатын иҥин хайыннара. Бу че бай деймин. Саахаттан манна оонньуон хэби? Бу оонньуун алта хастаах, биэс хастаах олор хатыллар. Ким скалодром диэн, ато били хахалы аттаабатаххыт да? Ленский столбы диэн аттаабыппыт. Сахалы туох. Өлүнэ жастара диэн да. Өлүнэ жастара диэн. Мин да? Этиһээри Ой, бадда. Бу маннык киирэн хаалар эбит доҕоттор. Инник киирэн хаалар уже ааспаты өттен болар. Бу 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 билер онньуу билер. Бу уллаҕына алах туох бай. Ким диэн ааттаах булары? Эрии. Эрии диэн булар ди. Маннык утары уун утары турабын, уна маннык Быаҕытын маска эрийэҥҥэ тите ортоку бэлиэҕэ бастакы эрийэн кэлбит киһи кыайар. Бу баны Бу киһи туохтарын илиилэрин хайыннарар эмиэ скоростка. Спортка эмиэ түргэнник токуйдуур, түргэнник били хайыр туттар хаптар дьоннор баалар де. Олор дьахай эрийэллэр. Бу туох ба? Осената бу онньуурдары бартын хантан булуохпун эбит? Бичикке диэбиккит уонна Бичикке такааччы хеп атыга. Уонна боллаан бэйэбит Инстаграм страницалаах болонон Ача биле манна мас игра тиэрдэҕи хайыгыт. Тиэрдэн биэрэбит. Оннуттан бу туох өйөбүлүнэн таҕыстай холоро тура баҕар граннарга кыттыбыккыт буолуо. Хуох би саҕалааһыммытыгар туох да өйөбүл хуох тэһэр. Ата ити резидент буолан киирбиппитигэр бастаан туспа турбут. Онтон бизнес инкубаторга резидент буолан киирбиппитигэр биһиэхэ Министерство предпринимательства көмө маннык барылар резиденнеге көмө оҥорбута. Онтуга бит буоллаҕына биһиэнэ рекламнай өттүнэн материал оҥороһун берде. Ону былырын тутууппут. Быйыл бэйэбит үлэлиир А так банна Дьокуускайга баргыта Дьокуускайга оҥороҕут. Дьокуускай куоракка. Буттан улууска хайда тиэрдэҕит улууска улуустарга? Улууска регионнарга бардары тиэрдэлэр. Москваҕа ыыппыппыт почтанан. Москваҕа кытары дии. Москваҕа кытары. Дьэтэн хүрдээх интэриэһинэй бу киһи өссө элбэх бириэмэлээх бололох бартын даҕаны оонньоон көрүтүт хүрдээх мэник дьоннор мустан олорбут буола дьаһаныыбын хэп. Онно була туох тиэхин баар онтон бу оонньуурдары бу сахалыы остуол оонньуутун биһигиттэн Инстаграм страницаҕыттан булуохпутун сөп эбэтэр бичик маҕаһыыннарыгар дии. Ол курдук оттон манаадыыр киһи батын тириһигэ буолта. Оннотон эһиэхэ махта буолтун кэскит. Онно таһалгыы бу үлэбит элбии турдун, сайда турун. Оннотон биһиэхэ икки ньүрдэ хаалларан бараарын диэки Дьэ махта буолтун хэдиилээх күнү бааротунна. Хадиэрэн онтон биһиги билигин кылгас сахтауга барабыт. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса Якутская компания. Якутская тушенка «Самартай» за 140 рублей только в Якут Оптторг и в магазине «Сакакат». Пробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Ити курдук билигин аҕай ити биһиги компаниябыт саҥа биэриитин, саҥа бырайыагын эһиги анонсун көрөн аастыгыт. Онтон санатар эбит буоллахха бу биирдэ бииргэ диэн ааттаах реалити реалити шоу бэҕэһээ сүрэхтэммитэ бэҕэһээ бастакы серията тахсыбыта. Оннуттан Кэлбит буолуохтаахтар дии. Кэлбит буолуохтаахыт. Онон бүгүн эмиэ иккис сериятын көрөрүн диэн ыҥырабыт. Онон көтүтүмэн күнү табаарыста күөх экран бутыр олох кэтэһэн баран кыччыахха. Онно та халгыы буллаана билим биһэ кими? Салгыы биһиги ты билигин барыбытыгар даҕаны оҕуруот аһын хомуйуу үгэнэ, хортуоппуйбутун хостуур кэммит дии. Онон оттон билигин Зотовтар дьиэ кэргэн дьон сонуннарын истиэххэ, кинилэр хайдах быһалаахтык хортуоппуйу хостуулларын бу туһунан сиһилии билиэхпит. Хортуопуйу хостуур техниканы состорон трактор бааһынаны биир гына эргийэр Наталья Зотова хаһаайыстыбатыгар күһүҥҥү түбүк үгэнэ. Төһө да кураан сайын аастар, көмүс көлөһүн тиллэр чинчилээх. Гектартан сэттэлии центнери хостоон, үүнүү улахан аҥаарын хомуйбуттар. 67 тоннаны уже хранилище актыбыт. Хороҕун былааны эрдэ соҕус хостообуппутун Чурапчыга, Горнайга атлаатыбыт дьэммит. Уонна билин кыһын кыһын күһүөрү соҕус бартын бүтэрдэхпитинэ хоторойуон дики хайысханы көрөөр олоробут. Ыраах хоту сиргэ тиийэ тиэллэхтээх хортуопуй Вармас итиэннэ Любава диэн суортаахтар. Өлгөм үүнүүлээҕэ аһа бөдөҥ, улахан киһи сутуругун саҕа. Онтон бааһына кумахтаах буолан, хортуопуй буора сыыһа суох, ыраас эбит. Ити барыта совхоз саҕанааҕы сири-уоту сөргүтүү, хаттаан тиэртэрэн таҥастааһын түмүгэ буолар. Итинтэн биирдэстэрэ Тоҕой бааһына Сыырдаах бөһүөлэгин диэки баар. Былырыын оһоллуут бааһына, ол иһин туох талаҕа иһин өлбөх кыбыта биһэр, оны сразу ити ылан иһэбит. Копалкана депатын диэн. Бартын холбоон тоҕус бааһына, түөрт улахан бааһына уонна биэс кыра бааһына, кылгас бааһыналар. Урут хомуур үлэтигэр Тулагы оскуолатын оҕолоро төһүү буолаллара, быйыл биллэр төрүөтүнэн тиийбэтилэр. Ол оннугар ыраахтан-чугастан баҕалаах дьон кэлэн күргүөмүнэн түһүнэр. Горнай улууһуттан тиийэ сураһан, өрөбүл күннэргэ сүүһүнэн киһи мустан, биирдии бэйэлэрэ ортотунан сүүрбэ биэстии куулу хостообут. Сөп даҕаны уон куулу хомуйдаххына, онус куулуҥ бэйэҥ киэнэ. Биир күн дьылы хатар диэн этии манна саамай тоҕоостоох буолан биэрдэ. Бэйэбит олордубуппут гынан баран сирбит кыра. Манна көмөлөтө харчы бэйэбит эмиэ наада хортуоскалыахпыт диэбит. Быһылаас күннэри туһанан үөрэ-көтө кэллибит. Үчүгэй баҕайы эбит маннык кэлэн хынньанан бар билигин. Кыратыгырым, бэйэтэ фитнес. Тите курдук маннык кэлэн үлэлээҥ, хынньаныҥ, киһи дуоһуйа айылҕаны кытары алтыһан. Бу күннэргэ Наталья Зотова хаһаайыстыбата хортуопуйу хостоон бүтэриэҕэ. Ол кэннэ ый бүтүүтэ аны хаппыыстаны быһыахтара. Уопсайынан республика үрдүнэн билиҥҥитэ 30 877 тонна хортуопуй хомуллан, сыралаах сайыҥҥы үлэ түмүгэ дьэ көстөн эрдэҕэ. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Дьокуускай. Биһиги аҕыс тоҕус он түөрт икки он тоҕус сүүрбэ икки алта он икки WhatsApp нүмербитигэр илдьит көтөн кэллэ. Ол курдук ааҕан иһитиннэрэбин. Дорооболорун, Чурапчы улууһун Чакыр, Чакырга олорор оҕобутун Михайлова Сандаарышканы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы диэбиттэр. Куораттан эдьиийдэрин Саяна, Настя сырда итинник эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Манна булаана биир үчүгэй субботник буолан асыпалаах, хаарцкалаах ол ньэнэ булаан мен ааҕарбын. бастаан көҕүлээн. Муус аппа айылҕа биир дьикти көстүүтэ кыһын да сайын да ирбэт муустаах сытар. Үөһээ Бүлүү уонна Өргүөт ортотугар сытар буолан айанньыттар, сынньанааччылар тохтоон сынньанан кэрэ көстүүнүн көрөн дуоһуйан ааһаллар. Бэрээдэгэ да суох, бэрээдэгэ суох сорох дьон бөхтөрүн хаалларан ааһаллар, ону культура тэрилтэрин үлэһиттэрин көҕүлээһинэн олохтоохторун ыраастаатылар. Айылҕа биһиги баайбыт харыстыаҕын, бэйэбит кэннибитин хомуна сылдьаҕын Лариса Николаева хоруйбута. Оннуттан Хаартыскаларын көрөбүт. Хаартыскаларын көрөбүт. Маннык була хуботуктаан ааспыттар бу. Ити курдук хассыардаттан итинник сонуннаргытын биһини кытта үллэстэ олорор наһаа хайҕаллаах дьыала буолбут дии. Билигин то кырдьык хас биирдии киһи өйдөөн-төйдөөн туран холобура айылҕаҕа таххар өп буоллаҕына бука диэн аһаабыт, сиэбит тобоххутун сыһырдыбакка ыраастык тута сылдьыахха диэн ыҥырабыт. Ато сана хас биирдии хардыыбытын бартын толкуйдаан оруннаах тохтором ороханаана дии. Салгыы свидааҕарбын көрүлэн тапталлаах игэричээн уолаттарбын Айтал уонна Айсен Михайловтары төрөөбүт күҥүнэн итиитик исинник эҕэрдэлиибин. Мэҥэ Хаҥалас хорообутуттан ийэҕит эҕэрдэлиибин. Оҕолорум олохху чаҕылхай буоллун, үүнэ-сайда чэчирии турун. Эдэр саас эрчимэ ыһыктыбатын, ил-эйэ дьол эрэ арыаллаатын диэн чугадык Игоришан оҕолорун күн күбэйэлэрэ итиистин илдьит ыыппыт хахаҕа сырдата. Ону өссө биир илдьити ааҕан иһитинэрэбин. Күндү НВК үлэһиттэригэр улахан аҕарда үтүө күнүнэн ситиһилээх күнү баҕарабын диэбиттэр. Мин кэрэ аҥарбын Ираны үтүө күнүнэн аҕардалиибин. Бүгүҥҥү күн эйиэхэ ситиһилээх буолун уонна мин эйигин наһаа күүскэ таптыыбын. Тапталы кытта Слава Ник наһаа чэй илдьитин ыыппыт. Бу олох ыраахтан эмиэ ыыппыттар бааллар, ол курдук маны эмиэ ааҕым. Үтүө сырдынан таптыыр кыыспын Ольганы Чордон сааһын, уолум Петяны 30 сааһын дьоллоох доруобай сылдьан, күн, күн кэрэтин эһиэхэ аныыбын иккиэн биир күҥҥэ төрөөбүт күннээхтэр Алдан района Угаян бөһүөлэгиттэн олорор ийэлэрэ Венера Романовна ыппыт. Дэр отон икки эҕэрдэҕэ мин биһи эмиэ кыттыһыппытым баарым. Аны таһалгыы билигин мына биир олус диэн интэриэһинэй, оннотон кэрэхсэбиллээх теманы кэпсиэхпитин баарабыт. Ол курдук була бу соторутааҕыта Инстаграм ситимин нөҥүө бу Катя Черкашина диэн бэт үчүйдүк бу эдэр ыччаккара буолбаккарытынан эппитин курдук бүтүн Саха Республиката биллэр ырыаһыт кыыстаахпыт. Кини үтүө дьыалатын оҥорон баран Инстаграм сирэйигэр таһаарбыт ону атын дьон барыта дэлби интириэһигэн дэлби хайҕаан хайаабыттараттан тугу гыммыты диир булаххытына кини хайдах этиэххэ сөбүтэн Билин көрүөххаттан. Билин көрөбүт да. Ата видеобут бэлэм булаана көрүөхпүтүн сөп. Ожо курдук отон бастаан отон Катялыын бэйэтин кытары кэпсиэххэ сиһилии тугу гыммытын билиэххэ баһаста. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Кая настроение хайдай? Үчүгэй, ата хаңа утуйан турдум. Наһаа үчүгэй. Дьэ, тугу кэпсиэхпитин баарыт ити осана кыраты кырдатыахха хэп дьоҥҥо бу Инстаграм эһэрэйгэ бастаан хайдах этэн хайда таһааран хагалаабытай? Бу ити туохпутун ити видеобутун. Мин биирдэ буллаҕына паркаҕа племянницаны кытта күлэдии дьибитим һэ. Аны хааман испитим аны урут прекрасная далеко диэн наһаа биир ырыалаахпын. Прекрасная далеко, не будь ко мне жестоко диэн ылланар һэ. Ону ааһан истэхпин арай ким эрэ чэй баатык онньуу олорор гитаранан. Аны мин билэрбит курдук гитара хаамый таптыыр инструменым буолар һэ. Ону ким эрэ чэй баатык онньуу олорор этэ. Аны ааһан истэхпин арай көрөбүн Геннадий Николаевич олорор этэ. Хэп, ону мин уай чөбөтөн юуттин кэпсэттим, хаятым, ону потом видео буллум, онтон ыйпытым, может, вам нужна какая-то помощь диэн ыйпытым. Ну, может быть, баар туора көмөлөһүөм диэн аабытым. Ону Геннадий Николаевич булаан олонно визитка бербитэ. Манна кып-кыркый визиточка. Туох диэн хуруктаах этэ. Выезд на дом, обучаю играть на гитаре диэн хуруктаах этэ. Аны мин ой, как раз биһиги творческий коворкиммытыгар преподаватель буоллаҕына хайдах буолуо эбитэ буолуой диэн мин кыргыттарбын кытта сөбүлэспитим. Онно хасыҥыыржы күнүгэр кинини кытта билсэммит, бэйэбит тэрилтэбитигэр ыҥыран, бартын кэпсээн уже үлэҕэ албыппыт. Билигин буллаҕына кини биһиэхэ үлэлии сылдьар, уже ученик бөҕөлөрдөөх, үөрэнэ кэлэллэр аҕай, гитараҕа үөрэтэр, онно онтон үчүгэй, билигин үлэлэһэ сылдьабыт иккиэн. Туох отон туох эбити холобура буллаҕына хайдах этиэххэ бу хаамын иһэҥҥин ити ыллыырын истэҥҥин тохтоогун кэпсэппитин да чоҕуна Ата гитаралыы олорор да, ону гитаралыырын истэммин тохтооммун хайаабытым, тохтообутум. Дьэрэ билигин көрөөччүлэрбит интригэп буолуохтаахтар туох видеотун этэллэрий, кими этэллэрий диэн аны билигин дьэ биһиги көрдөрүөхпүт. Кыратык видеоны көрүөххэ. курдук билигин Геннадий номнуо үлэтин саҕалаабыт баһылаахтык көрдөххө, эһиги кииҥҥитигэр. Төһө читик үлэлии сылдьарый, төһө дьон суруттарда? Үчүгэй, сөбүлүүллэр аҕай. Үчүгэй үөрэтэр дииллэр, аны таптаан аҕай кэлэллэр киниэхэ. Ата ол иннинэ бэйэтэ чоҕуна эрдэттэн ити музыка музыканы кытары хитимнээх киһи эбит да? Бэйэтэ буллаҕына туох үөрэнээччилэригэр дьиэлэригэр тиийэн үөрэтэр эбит. Уонна бэйэтин дьиэтигэр учениктары принимать диир этэ. Онтон билигин булан биһиэхэ үлэлиир. Антон эһэх оттон туох чинэтин били ол ону таһынан холобура үлэтэ кини пенсияҕа тахыбы киһи болар буолаата. Пенсиялаахпын диэбитэ. Аны бу коронавирус буолбутун иһин били туох үлэтиттэн ууруллубут. В общем, коронавирустун оһолтон буллаҕына таһырдьа уличный музыкант курдук хайыы тахсыбытым диэбитэ. Хаччы зарабатывать дии. Вот. Онтон кыһынын буллаҕына туох диэн кэпсээбитэ. Крестьянский рынокка били туох рынок иһигэр здание баар дии крестьянский рынокка. Ол рынок иһигэр онньуур этим диэбитэ кыһын. Ону билигин дьол суох буолла, кыһын хайдах гынар эбитэр буоллар, кыһын хайдах буоларбын билбэккэ сылдьыбытым, ону как раз эһиги миэхэ көстөн кэллигит диэбитэ. Онно билигин онтон үчүгэйдик үлэлиир. Үчүгэйдик үлэлиир дии. Да, туохчи, ону олох били туохтан да бу, ничего хас нуля үөрэтэр да киһини гитараҕа? Икки техниканы хатыыр табулатуранан үөрэтэр, то есть вообще ноталарынан. Онно иккис техниката булааны аккорды и бой. Ну, для любителей и также для, уже для людей, которые умеют. Диэби кудук болар де. Антон мин холобура чоҕуна бараммын киниэхэ бу мин олох хатаабаппын. Олох бу беллэҕэ тарбахтар бунан диэби кудук. Олох биле анню хатаабат онню хатаабат олох биле тиийбэт хайдары төһө улахан буолбутун. Аны олох хатаап киһини кини үчүгэйдик үөрэтиэн хэпте. Үөрэтиэн сөп аха. Наһаан терен. Дьэ баран хуруттарыахпын наада да хайдах. Атай бэйэтэ хантан ханчар киһи эбити? Кини буллаҕына, оказывается, Украинаттан төрүттээх эбитсэ. Ону 2003 сыллаахха били Донбасс кэмигэр гражданство ылбатах украинское гражданство, ол иһин кинини манна Дьокуускайга ыытан испиттэр. Туох диэбитэ, поездка таҥаһа хаба олордон испиттэрэ диэбитэ. Онно манна кэлэн баран онтон үлэлээн хамсаан диэн курдук олорбут. Туох бар дьоно айын бары Украинаҕа сыталлар. Оччоно ол хаһан ыппыттар диини? Били 2004 сыллаахха. 2004 сыллаахха. Мээн олох ылан бара хака эргитемиштер. Онтон бара ханалаах эбитте халгы. Украина уже барым бағарбат, дойдутугар барым бағарбат. Хаға хэрин дойду. Өте хамыны, аха, Дьокуускайга олохсуйбут. Сөп. Онуттан бэйэн туох ханнаахыный ыллыы тойа жаҕан? Атын үлэ, хамнас, быйыл дипломун ылбыт. Ээ, молодец. Үчүгэй, ха. От мин тугу иити хумар оннан бу коворкин музыкальный коворкин нахпыт ити ичи ханна бар холор эбэтэр хантан булукпун эби мин мин олох интриһигата ма онно селф турор бу киһи бу хаңа жыггала дик гитаранан онни бу киһи ден хэ ана ханна тиэххини. Творческий коворкинг Муттен, Хабарова 5Г, офис 6В. Инстаграм на нее было фотонсет, он на гитараҕа үөрэнэхтин маҕаара булахытына хуруттарыаххытын сөп. Төһө үөрэнэбин холор олох хатааппын хэп дьиэһэнэ төһө хаҥа жыгыл испэйдибин доохто. Испэйдигин, испэйдигин, испэйдигин. Неделяҕа холор үстэ, бестэ дьэнньэ Аха, неделяҕа үстэ, иккитэ. Үстэ испэйд. Чэ бэт. Марислав бука үөрнэ. Үөрнэ барар буолла. Мен олох үөрнэ барар буоллум. Чэ, Катя бу кырдьыкты биһи Инстаграм видео көрөн бараммыт астымыппыт аай, куоскабыт кэллэ. Астымыппыт аҕай бу инник курдук халҕыы бу үтүө дьыалаҕынан бу биһиги тобар дьоммутун үөртэ кытта Холобур буола харыттиэн эдэбит. Махтанабыт. Этиэлээх кини. Дьэ, тиийэм хаҥа сылгаллар. Онтон биһиги биэрибитин салгыыбыт. Ол курдук бу күннэргэ Бүлүү куоратыгар «Зеленый пояс Вилюя» диэн экологическай фонда кыттыылаахтара хомустаах эбэ кытылыгар хатыҥ мастары олортулар, ромашка сибэккини үүннэрдилэр диэн иһитиннэрэллэр. Онтон манна инникитин соҕуруу дойду мастара олоруохтара, сэдэх үүнээлэр эмиэ баар буолуохтара диэн этэллэр. Салгыы биһиги биир идэлээхпит сюжетын көрүөххэ. Бүлүүтээҕи ойуур хаһаайыстыбатын ситиһиилээхтик салайан кэлбит Дмитрий Макаров аатынан Бүлүү күөх курдааһына диэн экологическай фонда 2013 сылтан үлэлиир, ыытыллар үлэ-хамнас холобурга сылдьар. Онуоха Дмитрий Макаров туолбатах ыра санаатын Бүлүү куоратыгар дендропарк тутуутун олоххо киллэриигэ бу сыллар устата былааннаах үлэ барда. Кэккэ сылларга улуус граннары көрөн манна элбэх көмөнү биэрэн, фонда граннарга кыттан үп ылан бу үлэлэрин саҕалаата былырыҥаттан 219 сылтан. Бу саҕа сиргэ үүнэр үүнээйилэри, мастары уонна бу Сибииргэ Россия үүнэр араас мастары манна аҕаланбыт оҕолор үөрэхтэригэр даҕаны уонна бу куораппытын да киэргэтэригэр көмө буолуо диэммит оттон бу фонда тэринэммит үлэ-хамныы дьабыт. Фонда элбэх бырайыагы былаанныыр, олортон биирдэстэрэ ийэ айылҕаны харыстыырга, тулалыыр эйгэ чөл туруктаах буоларыгар туһуламмыт сэргэх барыл дойду таһымыгар сэҥээриллэн президент Владимир Путин грана бу саас анаммыта. Онон фонда кыттыылаахтара санаалара кэлэн сылдьар, үлэлииргэ-хамсыырга баҕа баһаам. Бу дендропарка үлэтигэр оттон 2014 сыллаахха улууспутугар итиннэ гранга киирсэн турабыт. Онтон итинник кыра-кыралаан үлэ бара турар. Онно оннотон бу күүстээхтик, кыахтаахтык быһылтан хаҕаламмыт эһиилгитигэр киириэхтээх диэн онтон президент граныгар быйыл туохпут проектпыт киирсэн онно кыайаммыт үлэлэһэ сылдьабыт. Ол чэрчитинэн экологическая тропа хомустаах диэн онно бу информационнай араас истиэндэлэр, кыһыл кинигэҕэ киирбит араас харамайдарын инкэпсиир стенделэр оҥоһулла сылдьаллар. Олор бу ый бүтүөр диэри оттон үгүстэрэ тураллара булуохтаах. Бу күннэргэ фонда кыттыылаахтара дендропарк буолуохтаах хомустаах эбэ кытылыгар хатыҥ мастары олортулар, ромашка сибэккинэн киэргэттилэр. Онтон инникитин өссө манна яблоня, вишня курдук соҕуруу дойду мастара үүнүөхтэрэ, сэдэх үүнээйилэр бар буолуохтара. Дендропаркабыт, ыра санаабыт олоххо киирэн эрэриттэн үөрэн туран, кэнэҕэскитин даҕаны кини сайда, биһиги Бүлүүбүтүн ааттата турарыгар. Дьон сэргэ кэлэн сынньанар, көрөр истэр, сэргиир сирэ буоллун диэн. Кэнэҕэски ыччат бу маннык эбит диэн өйдүү сырыттын, көрдүн үөрэндин диэн, айылҕаны харыстаатын диэн. Элбэх маһы уонна даача олортуннар диэн. Ити курдук ыра санаа олоххо киирэн, аны сотору кэминэн бүлүүлэр оҕолуун-уруулуун сибиэһэй салгыҥҥа сынньанар өссө биир үчүгэй миэстэлэниэхтэрэ. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Манна биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар, ити биирдэ бииргэ диэн биэриигит хастан буолар диэн. Ол курдук оттон ити биэрии бүгүн киэһэ 9 чаастан тахсыаҕа. Онон Намно кисерите ди. Намно кисеритен так өскөтүн көтөпүп булахына гимиханах бар YouTube каналбытыр булукутун сеп болуктах. Онон буллагана киһетен энник проекторы көрүгер бэһэт ситимни ситимни көрөхтә, холобура миске киси үсеритен көрдөккө хай бу жанна хайра хата боллар иде көрдүк хэ боли манныгы беретиттен көрөңүт. Эн көрбүтүн оттон? Мин чиһене, чиһене көрөлүктүн. Мин хадьыр маннык сэрейебин маннык үһү. Ураға икки команда арахсыбыттар быһылаах, онон нү күрэхтэһэ дьалар быһылаах. Оны көрөөччүлэр бу ханныыр командаға гыджабын, бу баларга эбитер бу баларга гыджабын диэн номнуо хайы дьаллар. Холобура тохпута ди. Радио онна бу биһиги саха көдөрө компания гытааччылар бу Холбоһоннор бараннар бараннар икки тугу аңына ытамышынан. Энтерехне же бу эһи күн ахсын хасыр даайы көрөр эбитер күнү буха биле эһи кö караңтыр көстөр эбитер радиога иһиллер куоластар ди. Холобура Истер куоласкытын эһиги бүгүн киһэ 9 частан көрүөхүтүн сөп, уну хадыр биле атын хоҕус өттүлэртэ миханамрар болук. Холобура туох бу биле нар ота бааларын тухары хеха бу Дятан хасыр да манны кыджа ханада хакия манны кыджа ханада дем биле сүбә ма берер жоммут жиньяхти бу маннык тургуту кемигер хайда харида харахта хайда коластах боллар эги киһа тоғыз часка көрө хотун сеп. Оны теңүттен бу биһиги берибит кенне хиги 9 чаһы 15 минут кенне бүгүн ден саңа берибит неме көрө хотун сеп, оннуттан раппакка бинегитти бирге болун. Жа оннотон билигин булан эми илжит келбит, окуту биһиги бу илжит агым менен пиппит кайдах тохтен тухая бу. Аха, соһуччу бу күннәргә яха тох соһуччу йөрү боллай ден. Ден де. Ча чона эйтен ите хумары. Бу күннәргә яха тох соһуччу үчүгей сонун боллай. Аха, мен бу хотору бер сатору кеминен тык үтүләк сынялаңмар барары хеджабын бу холобура. Онна да соһуччу болбатар хадара били. Ты онтон хадара сүргем көтөгөллөр ден этиэх баара. Онна беленене хажа. Аллах кана биле хакылы таха канатын курда хажа диye. Хо, отон соһуччу бу холобура өлө билдерге инде ора соһуччу. Соһуччу хо механа бар. Алгас маннык. Тухтаны. Тугу эрэ биэрбэттэр иннэ. Билигин хайаабаппын. Хатан эдэр кыам суох бу манна хаты биир биһиги көрөөччүбүт ыыппыт. Дорооболору мин саҥа үчүгэй киинэ булдум. Кини аата Магия утра диэн ааттаах диэбиттэр. Араскада били дьон билигин үгүс киһи сэргиир кинигэтэ Магия утра диэн сырда туран, эрдэ туран хайдах күммүтүн стилээхтик атарарбыт туһунан бу манна хоруллубут диэн мин билэбин. Мин булас соһуччу түгэнтэн те бэҕэһээ тоққа жутум. Соһуччутук булана квест теннер баллар ха билигин. Жокускай корапытар били абаһалаах тохтар онньуулар баллар. Били киирэгин хата хеллер ин хабыс харага Онна биле күлүс көрдүү көрдүү же биле жеттин дакыктаакыммыт. Онно соһуччу үөрү буолла да. Хото бэһэ соһуччу барааллабыт. Бэһэ төрөөбүт күн буолбута товарыспыт кэннэ соһуччуну барааллыбыт. Онна хайылар бу. Биле аҕыс киһи, аҕыс бу мин хаҕаччы уолаттар. Кыккыракый хос бары ыгылла алма жабыт. Оны биле маннык тутаамма жабыт бэбэтин. Хабыс хараҥа. Хабыс хараҥа, хабыс хараҥа олох. Тугу маннык төгөр, маннык төгөр хин биир холор. Онна шокердаах ола бааһабыт сылдьар. Кэлэ-кэлэ онно кыккыракий бу дьигинэ кыккыракий онно били хаадыр аа дии маннык шокерна хайран ол би аҕыс улахан жаажа бар аа бер Ай, баҕата да олайа. Би дьиэне быһа онно ол курдук бэһэ Инне гынан оттон төһө өрөндүгэр эрэйдэннигити. Бэһэн тоҕус мүнүүтэ. Это хабынныылар була. Мен ханыкпа чааста да хыыппыт. Олох били битэһигэр олох туох это. Маннык баайан бара миин олорда эстире. Хоҕотохтуу. Онно били туох диэн ата. Киһи били тостор олох. Этэ. Эдэрэ булаха да өлөрүн диэн маннык этэ олорбут. Хата быһаабыттар уоттарым кэлэн. Онон кутталан. Хасыдаттан манна барысла. Ол эмоция это соһуччу инне барыхытын себити үчүгэй бай тохтар. Биир билигин билиҥҥи үйэҕэ билиҥҥи кэмҥэ үчүгэй бай дьарык буолар. Сөп, онуттан биһиги биэриибитин салгыыбыт. Салгыы биһиги биир идэлээхпит устуу сюжетин көрүөххэ. Үтүө күнүнэн! Биһи бу Нам улууһугар сквер ветерана боевых действий диэн ааттаах сквергэ кэлэн турабыт. Бу сквери маннааҕы ветераннар түмсүүлэрэ буойун түмсүү бу айын устата субботниктаан тутан балаҕан ыйын төрдүс күнүгэр арыйбыппыт. Көрөргүт курдук бу сквергэ БМП турар. БМП бу БМПны Амурскай областан маннааҕы администрация аҕалбыта былырыын. Ону аҕалан туруордубут. Уонна көрөргүт курдук бу манна стелла оҥорбуппут. Бу стелла буллаҕына көрөргүт курдук орден мужества уонна за отвагу медаль көрдөрбүппүт. Бу орден уонна медаль халлааттар бастын наҕараадалара буолар. Ону таһынан бу панорама, хайалар панорамалара билэргэ курдук Хоту Кавказка, Афганистаҥҥа барыта хайа хайалар, онно бу колонналар баран иһэллэрин көрдөрбүппүт. Уоннаттан биирэ тиэмэтэ манна буоллаҕына бу памятник туруорбуппут. Бу памятник буоллаҕына халдаат мирнай олохтоох эйэлээх дьону көмүскүүбүн диэн өйдөбүнньүк буолар. Маны буоллаҕына биһи Намнааҕы норуот маастара Павлов Ильян Иванович биһи көрдөһүүтүнэн оҥорбута. Уоннаттан бу түгэнинэн туһанаммын Нам улууһун администрациятыгар, Ленскэй нэһилиэк администрациятыгар бу биһиэхэ кыах биэрэннэр, утары бараннар, граҥҥа биһи кыайаммыт материалыгар материал ыламмыт, сир биэрэннэр бу сквер олоххо киирбитинэн махтаныам этэ. Бу сквер киириигэ Нам селотун киириитигэр турар. Онуттан ыалдьыттар даҕаны, олохтоохтор даҕаны үчүгэй баҕатык манна киирэҥҥит сынньанаргытыгар уонна эдэр ыччаттары бу патриотическай санааннан историяны умнубатыннар диэн маннык кэмнэр, сэриилэр буолбуттара диэн ытыктаатыннар, биллиннэр диэммит бу сквери оҥорбуппут. Дьэр анна ону таһынан биһиги буламана тоқ соруннаахыты нэһилиэкитир диэн ыйыппыппыт, онно буламанна биир хоруннарын ыппыттар хэп. Үөһэ Бүлүү Тамалакаан нэһилиэгин фермерэ Семен Барчахов үүнүүтэ быйыл быйыл үчүгэй да, онон сиэлэстээн буоньахтаах бааһынай хаһаайыстыбатыгар атылаан дохуот киллэриннэ. Балаҕаннаах нэһилиэгин фермердэрэ Иван Егорович, Петр Кардашевский үүнүүлэрэ эмиэ үчүгэй бурдуктарын быһа сылдьаллар. Степан Дмитриев Балаҕаннаах нэһилиэгин баһылыга Семен Барчахов үүнүүтэ олус үчүгэй диэн баран маннык хаартыска ыыппыт хэп. Дьэ уонна то бу үүнүү кырдьыктыы үчүгэй онно то үлэ үлэ үгэнэ буола турар. Үлэ үгэнэ буола турар. Оннотон наһаа үчүгэй хонун диэххэ наада. Холор булаан бу маннык хайаан Вот эти курдук аһаан биһиэхэ сонуннаргытын ыыта олорун диэн этэбит, өссө хацкаан ыттахтарына өссө үчүгэйди. Бэйэ-бэйэбитигэр көрдөрүү этибит. Ону таһанаты этибит биһиэхэ Инстаграм страницалаахпыт ол онно кириҥ эһиги сурутуоххутун сөп, көрдүүр аадырыскыт утро НВК Саха диэн омуктуу уонна барыта бииргэ суруллар. Бу манна киирэҥҥит эһиги бу биэригэ кимнээх кэлиэхтээхтэрин, ханнык сюжет устуу тахсыахтааҕын билиэххитин сөп. Аны таһынан биһиги YouTube каналлаахпыт, оннуттан өскөтүн эһиги бу саҥа күн биэритин куоттарбыт буллаххытына бу эбиэт эбиэт кэнниттэн таххардыы холобура буллаана эмиэ эмиэ биһиэннэ херебит хейдербит былтас гына таххахтараннар эмиэ күнү быһа эһиэхэ күнбүтүн кэсиэхпитин сөп. Онуттун билигин кылгас тохтобул кэнниттэн эһини кытта көрсүөхпүт. Хайаан даҕаны, ханан даҕаны ыраатыман, биһигинин бирге болун диэн ыҥырабыт. Нэһилиэкитэр тохсонун баарын токуйдулар уонна бассаапка тохтобул кэнтэр ыытаары кэтэһэбит. Өссө биир ситиһилээх күнү түстүүр үтүө күн үүмүтүнэн барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ эһиги саҥа күнү көрө олороҕут. Бүгүн балаҕан ыйын сүрбэ иккис күнэ нэдиэлэ күнэ оптуорунньук олохтоох бириэмэ аҕыһы оруобуна 30 мүнүүтэ ааста. Оннотон бу неделяҕа буолуохтаан кутугутааччыларга Карина Семенова. Онон Борислав Степанов. Онотон эһиэхэ сибиде саҥадан этиэхпитин баара бу буллаҕына билиҥҥи үйэҕэ киһи наар тугу мен атлаһар булан маҕаһыынтан телефонунан эбэтэр булаана бу тугунан атлаһар ди банковскай картанан атлаһар ол курдук була алмаз эргиэн банк маннык свои диэн билигин биир программалаах ол программатынан эһиги тугунааты диэ кэшбэк диэн бар э холобур була өскөтүн эһиги бэҕэт алмаз эргиэн банк картатынан тугар атлаһар буллаххытына ол хаччыгыт хасара барыһына эһиэхэ картаҕыта төптөрө уу хаччыннан төннөн кыахтаах. Онон балата сиһили бу ханна маҕаһыыннарга эбэтэр хас сумма бу хас бырыһыанна сумма төптөрү миэхэ төннөр эбит диир буллаххытына, но интириэһиргээбит буллаххытына эһиги бу Алмаз Эргиэнбаан сайтыгар киирэҥҥит бартан туоһулаһыаххытын сөп. Онтон бүгүн биһиги биһигини хайдах халлаан күн-дьыл күүтэриэҕин билиэхпит. Сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн. Киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, күнүһүн 14-15 градус сылаас. Эн улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, 3 градус сылаас, күнүһүн 13-14 градус күүтүллэр. Соҕур улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 0-2 градус сылаас, күнүһүн 14-15 градус күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 1-4 градус сылаас, күнүһүн 12-16 градус күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыынан бүгүн сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, 4 градус сылаас, күнүһүн 12-15 градус сылаас. Арҕаа улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 3-6, күнүһүн 14-17 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 2-4, күнүһүн 5-10 градус күүтүллэр. Дьааныга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2-4, күнүһүн 6-10 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 4-6 градус сылаас, күнүһүн 9-12 градус сылаас күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар біз сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, салгын баттааһына 759 мм тэннэспит күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар секундаҕа 1-6 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 15-17 градус күүтүллэр. Билигин биһиги WhatsApp нөмербитигэр эһиги сонуннаргытын ыыта олорор кэмгитигэр биһиги республика сүрүн сонуннарын кэпсиэхпит. Саха сир информационный биэриини көрө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сыдына. Россия оҥоһуллубут коронавирустан утары вакцина барыларыгар сөп түбэһиэ суоҕун сөп. Бу маннык ис хоһоонноох иһитиннэриини Сеченскэй университет иммунология уонна аллергология аллергология кафедратын академига Александр Караулов этте. Ол аата иммунитета мөлтөх дьоҥҥо сөп түбэһиэ суоҕун сөп. Маныаха ревматология уонна онкология ыарыылаах дьоҥҥо дьайыыта суох буолуо диэн сабаҕалыыр. Санатабын Россия доруобуйа харыстабыл министиэристибэтэ аҕыс вакцинаны вакцина көрүҥүн оҥорон таһаарда. Аан дойдуга маннык сүүстэн тахса вакцина оҥоһуллар. Кылаас салайааччыларыгар хамнастарыгар эбии төлөбүр ааҕыллыаҕа. Саха сиригэр 9 179 уһуйааччы ылыаҕа. Ыйдааҕы төлөбүр олохтоммут суумата 5 тыһыынча, ол онно оройуон коэффициена итиэннэ хотугу надбавка учуоттанар. Холобура ханна оройуон коэффициена 4 бырыһыан буоллаҕына 11 тыһыынчаны ылар, онтон коэффициент 6 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр оройуонугар кылаас салайааччыларыгар 12 тыһыынча ананар. Төлөбүр учуутал педагогическай ыстааһыттан хас оҕону салайарыттан тутулуга суох ый ахсын бэриллэр. Маныаха быйыл 545 миллион барыаҕа. Эһиил уонна 2022 сылларга 1 миллиард 670 миллион торумнанар үп харчы улуустарга субвенция быһыытынан үллэриллэн билиҥҥитэ 130 миллион 868 тыһыынча тиийдэ. Даҕатан эттэххэ кылаас салайааччыларыгар эбии төлөбүрү анааһын туһунан президент Владимир Путин Государственной Дума туһаайыытыгар этэн турар. Выплатабыт размера 11 тыһыынча 630 солкуобай буолар. Ортотунан онтон били до полярного круга, за полярным кругом диэн арахсар. 11 тыһыынчаттан 12 тыһыынча адлы буолар. Ол выплатабыт хамнаһы кытары бииргэ ааҕыллар. Биһи ааҕарбытынан статистика данныйынан балаҕан ыйынан ыллахпытына 9179 киһи ылыахтаах ол выплатаны. Улуус библиотекаларыттан бастакынан Горнай улууһун Петр Аввакумов аатынан киин библиотекатыгар электроннай өҥөлөр сектордара арылынна. Бу киэҥ проект сыл устата чөкөтүллэн олоххо киирдэ библиотека үлэһиттэрэ анал курстарга үөрэнэн нэһилиэнньэ араас электроннай өҥөнү ыларыгар көмө сүбэ-ама буолуохтара. Оттон бу улахан проект буолар. Национальная библиотека уонна МФЦ, многофункциональный центр Республики Саха-Якутия былырыын илии баттаспыттара. Уонна биир сылы быһа Национальная библиотека бу сектор арыллан үлэлээтэ. Онтон биһиэхэ улуустартан бастакынан Горнай улууһун киин библиотекатыгар Аввакумов аатынан киин библиотекаҕа арылынна. Бу үс автоматизированный рабочий место бар, интернетка тахсар. Онно олороннор бу муниципальный уонна государственный өҥөлөрү госуслуги сайттан, и Якутия сайттан, уонна атын даҕаны ведомстволар, министерстволар сайттарыгар киирэн кинилэр өҥөлөрүн ыларга үлэлиэхтэрэ, онно биһиги специалистарбыт күүс-көмө, сүбэ буолуохтара. Москва Третьяков аатынан галереяҕа анал үөрэҕэ суох саха уруһуйдьуттарын үлэлэрин көрдөрдүлэр. «Великому подвигу посвящается» диэн ааттаммыт бүтүн Россиятааҕы быыстапкаҕа 66 регионтан 600-тэн тахса уруһуйдьут норуот маастардара кыттыбыттар. Киин саалаҕа 300-тэн тахса экспонат Аҕа дойду сэриитин Улуу Кыайыы тематыгар анаммыттар живопись, графика, скульптура, мас оҥоһук араас көрүҥнэрэ түмүллүбүт. Биир дойдулаахтарбыт үлэлэригэр сэрии кэмин ыар олоҕо, балыктааһын, мас кэрдии, фроҥҥа сылаас таҥаһы тигии, саха буойуттара мэтириэттэрэ ойууламмыттар. Республикабыт араас муннугуттан кыттыбыт уонтан тахса уруһуйдьут хартыыналара уонна норуот маастардарын оҥоһуктара быыстапка лауреатын үрдүк аатын сүгэннэр Поленов аатынан норуот айымньытын дьиэтэ таһаарбыт каталогар киирдилэр. Мин аҕам Афанасий Ушницкай, ийэм Варвара Куличкина сэрии тыыл ветераннара этилэр. Ол иһин мин балыктааһыны таламмын уруһуйдаабытым. Төрөөбүт Уус Алданым Өнөрүттэн эмиэ балыктааһыҥҥа элбэх киһи кыттан ылбыта. Сэрии кэмигэр тыылга бу балыктааһыҥҥа оҕолор, дьахталлар, кырдьаҕастар кыттыыны ылбыттара, үлэлээбиттэрэ. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Дьэр ол курдук маарын биһиги эппиппит, этиибитир була туох диэн иһитиннэрэрдэ. Холобур булаана туох хонуннаахыты олорор нэһилиэктиэрдэн. Онон булаана биир манна олус уһун диэхэ да олус улахан сонун кэлэн турар ол курдук WhatsApp хааскы ыыппыттар баһаалыста көрүөххэйин ол курдук 3 метрлээх подсолнух миэхэ баар диэбиттэр бу онно Атытыгар бэйэтэ турар. Атытыгар бэйэтэ турар онно бу бу көрөн би подсолнух бара бара барар онно бүппэт диэбит бу күп күөх Улаах дегенне наахун болбут экени. Кадыр туора мас мас аңардаах подсолнух тоҕайда. Араас каты кини эрдэттэн ордук баһалаах инден таайыкка да. Эрдэттэн бу хайда көрү бу туга кытаанах иин бай олох кеби кеп Атын көрүҥэ болу. Атын көрүнэ болу да. Араас ката ди. До бетер бу биһини дәбилен мас маһы түһэрин ыыппыт диэки. Та үчүгэй баайта интэриэһинэй. Бу маннык хааскатан ыттан өссө даҕаны биһиэхэ ыыта турар буолун. Бу холобура хоох. Мин хаан дааны көрбөтөм, 3 метрлээх подсолнух диэн наһаа ырыкчы. Киһи көрөн баран. Сөп, оннуттан биэрэбитин биһиги салгыыбыт. Ол курдук Саха сирин ойуулуур, дьүһүннүүр мусуойугар мин бэйэбэр үөрүү уруһуйдум диэн бу күннэргэ быыстапка турда. Ону көрүөххэ. Үтүө сарсыарданнан Дьокуускай куорат олохтоохторо биһиги Саха сирин ойуулуур-дьүһүннүүр музейыттан, ойууһут дьиэтиттэн саҥа быыстапкаттан эһиэхэ эҕэрдэ ыытабыт. Бэҕэһээ мин бэйэбэр үөрүү уруһуйдуом диэн саҥа быыстапканы арыйдыбыт. Бу быыстапкабыт аатын Раиса Бурцева Чычахтаах кыыһа наһаа үчүгэйдик бу быыстапка аатын уонна ис хоһоонун арыйар диэн этиэхпин баҕарабын. Биллэн турар, бу мастерскойбутугар айылҕаттан талааннаах, бу уруһуйдууртан, айартан, тутартан көҥүл, көтүү, астыныы, дуоһуйуу туругун ылар көҥүл дьон кэлэн дьарыктаналлар диэххэ наада. Биһиги иннибитигэр Елена Васильевна Пинигина үлэлэрин көрөҕүт. Манна дьон кэлэн бу арыы кыраасканнан буоллун уонна пастелинан уруһуйдуулларын олус сөбүлүүллэр. Мария Павловна бэйэтэ график художник буоларын быһыытынан олус үчүгэйдик бу пастелинан портретнай үлэлэри олус табыллан уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэн турар өҥү, дьүһүнү дьүөрэлээн бу хайдах хартыына композициятын оҥорон таһаарары үөрэтэр. Онтон бу дьарыктанааччы дьоннор биллэн турар олохторугар ыарахан түгэни көрсүбүт буоллахтарына, бу дьарыкка кэлэннэр кинилэр бэйэлэрэ уускулаҥы, бу айар-тутар үлэттэн дуоһуйууну ылаллар. Светлана Васильевна Иванова кини чугас дьонун, аймахтарын, сиэннэрин олус үчүгэйдик табыллан портретнай үлэҕэ күстээхтик кини бу илиитэ тахсар диэн этиэххэ наада. Ол курдук биһиги мастерскойбутугар бу оскуола кэнниттэн красканы, киистэни тутан көрбөтөх дьон хаттаан кэлэннэр бу бэйэлэрин айылҕаттан талааннарын арыйаллар уонна уһугуннараллар диэххэ. Ол курдук Лена Семеновна Заболоцкая үлэлэрэ, бу Светлана Парникова чаҕылхай арыы красканан үлэлэрэ уонна Мария Мищенко бэйэтэ график художник буоларын быһыытынан бу Саха сирин, аан дойду биллэр художниктарын үлэлэрин копиятын оҥороллорун олус сөбүлүүллэр. Ону ааһан бу Национальный художественный музей сыл аайытын ыытар Ночь искусства, Ночь музеи акцияларга бастаан бэйэлэрин кэлэн холонон көрөн бараннар холобурун бу Петрова Оксана онно саҕалаан баран устунан биһиэхэ бу мастер класстарга уонна бу арт-холл мастерскойга кэлэн дьарыктанар. Онон түмүктээн эттэххэ, биһиги бу ойуубут дьиэтигэр оҕолору уонна улахан дьону дьарыктарга уонна мастер-класстарга кэлэн дьарыктаныҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ, олох мин үрдээн тэйгээтим, оннуттан не барыахым баалным. Олох уссанан бүгүн хас даҕаны хаҥа дьыггарлы, хаҥа дьыггарлы хеджер хеджер хеджербин булдум диэх ханаата. Билигин болото халыгы пипин кудук хунтар хунтар лугар хиддэх үөрүлээх онон болотура кудугата биһиги Зверев кыыл уола аатынан культура киинэ арыллыыта онон булан баһаалыста билигин биһиги кытары Мария Каблянова Тускулана таккадер үтүө сырда. Үтүө сырданан. Бүгүҥҥү өрүлээх бүтэмаан күнүн буолуохтун күндү Сахам сирин дьонун сэргэтэ, ыраахтан Сунтаар, Олоҥхо, ыһыах, оһуохай ытык мааны дойдуттан итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ! Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй настроение. Дэ, те кэпсэтиэххэ, кэпсээммитин саҕалыахха бу үөрүүлээх күммүт да бүгүн. Бүгүн биһиэхэ үйэлээх, өрөгөйдөөх, үтүө-мааны күн үүннэ. Ол курдук, Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уолун 120 сылын, Сунтаар улууһун төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уолун норуот уус-уран айымньытын киинэ аанын тэлэйэ аһар күндү күнэ буолла. Онон манна биһиэхэ ытык-мааны ыалдьыттарынан Ил Дархан Айсен Николаев, Ил Түмэн дьокутаата Андрей Николаев, уонна биһиги тумус туттар күндү киһибит Матвей Евсеев, Он таһынан Сея уола Людмила Кимова Спиридонова, Наталья Махалева Сайа, уонна үҥкүү тыйаатыра, Саарын курдук, он таһынан биһиги туох баар киэн туттар учуонайдарбыт бары көхтөөх кыттыыны ыла сылдьаллар. Он таһынан онтон төрөппүт оҕото Төгүл Зверев, ону кытта кийиитэ Анна Зверева эмиэ кэлэн манна көхтөөх кыттыыны ыланнар биһиги тэрээһиммитин үрдүк үрдэллээн биэрэллэр диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Онон бу Хибиэрэп киинин кистэл буолбатах, бары бэккэ диэн билэҕит, дойдубут дьоно билиэх тустаах, ол курдук биһиги Түбэйтэн төрүттээх тумус туттар киһибит, күндү киһибит Матвей Николаевич Евсеев бэйэтин үбүнэн, онтон улууспут аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев, улуус дьокутааттара, улуус дьаһалтата бары турунан туран үлэҕэ толору хааччыллыылаах баараҕай тутууну киллэрдилэр. Онон кинилэргэ улахан-улахан барҕа махталбын биллэрэбин. Онон туох баар улууспут дьон-сэргэтин аатыттан. Бүгүн биһиги дыбарыастанныбыт диэн дьоллонобут. Ол курдук 305 миэстэлээх улахан баҕайы олох ханна даҕаны ото билигин хаха сиригэр аҕыйах ахсааннаах туохха киирэр тутууга киирэрэ буолуо. Ол курдук оттон ыраахтааҕы балкоҥҥа олорон көрөн курдук балконнаах, ол онно эмиэ бэйэтэ хас да миэстэлээх. Онон буоллартан бу биир эмиэ үйэлээх, үтүө түмүктээх, кэрэ эйгэлээх дьиэ тутуллубутуттан биһиги хунтаардар дьоллонобут эрэһэ. Онон бүгүн тэрээһиҥҥэ биллэн туран курдук бу сарсыардаттан 11 аҥаартан хаҕаланан бу арыллыахтаах уонна улахан кэнсиэри кытта оттон бу сахалыы тыыннаах тэрээһин ыытыллыахтаах. Уонна оттон хатаннаҕына бу үөрүүлээх түгэҥҥэ Ил Дархан кэлбитинэ иһиттэрэ оттон биһиги аҕа баһылыкпыт сүрэхтэниитэ тэриллиэҕэ. Онон буолуоттан кини иккис болдьоххо олорон бу үөрүүлээх үрдэлгэ икки бүк үөрүү үктэллээх буолуохпут диэн үөрэн-көтөн санаабытын үллэстэбит. Бэҕэһээ ото Хунтаар төрөөбүт күнүн бэлиэтээтибит. Ыһыаҕа ханатар. Ата ыһыахпыт быйыл буолбатаҕыттан ылтаан иим буолбатта. Дьоннор ыһыахтаабатах билим туохпутун дуоһуйуубутун таһаардыбыт быһыылаах дьон сэргэ күһүҥҥү күһү күлбүтүнэн диэн дьаармаркаттан кыһыҥҥы хаһааһын булунна. Уонна буола Хунтаар миигин ыҥырар диэн ырыатынан алыптанан бу күн бэркэ ааста. Онон дьоммут эргиэбит культура эйгэтин бары үлэһиттэрэ барҕа махталларын биллэрэллэр. Онон тустаах бэйэм культура эйгэтин үлэһитэ буоларын быһыытынан, бу һырдатар эйгэ үлэлиир киһи буоларын быһыытынан, биһи дьоммут эргиэбит дьэ үүрэ-көтө билигин туох ханнык үлэ буолуохтааҕыныттан кэтии маныы сылдьаллар. Онон буола кинилэргэ хаама биллэн турар курдук тэрийээччилэргэ итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ уонна бүгүҥҥү күн барыта хатаннын, табылыннын, анаа хоту буоллун диэн бастыҥ баҕанаабыт тиэрдэбит. Тускулана бу итеххун баарон, бу эн буллаҕына бу культурабыт кинин ааныгар кэлэн тураҕын да? Мин буллаҕына бу эмиэ били туох диэҕит 5 сыл устата бу киин киирэригэр үлэлээбит хамнаабыт эбит буоллахпына билигин оттон самоизоляция табын нууччалыы эттэххэ. Кэлбитим ол гынан мото кэтэхтэн дьоммор сэргэбэр үлэлэһэ олоробун, бэйэм дьиэм аттыгар тураммын эрэ хаҥарабын, ону манна хаартыска көрдөрүөхпүт диэбиттэрэ, ону то көрүөхпүт дии саныыбын. Уонна элбэхтик биһиги кииммититтэн быһа эфиргэ тахсыахпыт. Ээ, уонна ханатан этэбин. Холобура, Сахам сирин дьоно интэриэһиргээбит эбит буоллаххытына, Сунтаар Олоҥхо дойдута YouTube каналынан уонна Туску диэн бэйэм Instagram страницабынан быһа эфири бүгүн тэрээһиммит арыллыытын, уопсайын тэрээһиннэри көрүҥ истиҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Онно кэнсиэрпитин дии. Хас 11 аҥаартан да? 11 аҥаартан. 11 аҥаартан. Наһаа үчүгэй дьоло. Хайдах эрэ бу истэммин эн кэпсээҥин истэ-истэ хайдах бэйэм даҕаны астынным аҕай кырдьыктыы бу Саха сиригэр хуох дворец буолар бу дьиэһэнэх. Билигин аай биһиги көрдүбүт. Кырдык хааскалары көрдөрөн аастылар. Оннур улахан маннык киэҥ баҕайы саала дии. Уонна били балкона олох били ман инни балкон механавар манна хаттааны суох. Алох Оны сө хайдах туох-туох саалалар бар буолаллары, үҥкүү киэнэ, рейки барыта олох тус-туспа буолара буолуо дьараската. Былаһаакката тон улахан киэҥ баараҕай тутуу, онон буола икки мэндиэмэннээх буола үһүс мэндиэмэниэ таһырдьа тахсан оттон биһиги Хунтаарбыт улууһун барытын көрүөххэ диэн курдук. Уонна уонна манна оттон икки тэрилтэ үлэлиэҕэ ол курдук Олоҥхо дьиэтэ үрүннээн улаатан бу Сергей Афанасьевич Зверев кылуон норуот уусуран айымньытын киинэн үлэһиттэрэ буолуохтара. Онон таһынан оттон Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгыта хаҥалтанын тэрилтэтэ баар буолуоҕа. Бу икки тэрилтэ итимнээн үлэлиэхтэрэ. Бу иһигэр оттон Владимир Николаев аатынан норуот театра, түһүлгэ народнай ансаамбыл барыта баар буолуоҕа. Онон иһиттэр онтон үҥкүү залалаах, театр бэйэтэ туспа хостоох, култуура халамтата бэйэтэ хонтуоралаах диэххэ да. Уонна оттон туох баар биһиги үлэһиттэрбит үлэлиир условиялара олохтонон компьютердартан хаҕалаан, остуолларыгар, миэбэллэригэр, кириэһиллэригэр тиийэ барыта хааччылынна. Онно то улахан махталбыт биһиги баһылыкпытыгар уонна дьокутааппытыгар уонна биллэн турар курдук Алатеев Свивка. Ити курдук бартын биир тыыннан биһиги хассыар да кэпсээн кэбистибит. Онуттан бука бары быһа эфирге көрөбүт эн страницаҕар. Көрөөрү. Свида тахантан этэбит, 11 аҥаартан буолар ди. Саҕаланар ити курдук. Махтал буолуохтун эһиэхэ тускулаан оннотон үрдээх астынныбайт астынныбыт аҕай эһини кытары эһээскэ таххаммыт онното бүөллээх сонуҥгутун үллэстибикитер эһиэхэ махтал буолуохтун. Бүгүн ситиһилээх күн буолун. Сиэхэ диэри. Дьэрэ ол курдук оттон бүгүн... Анын барах маарды диэн. Онно хаҥа сиргэ лох абиһаатын диэн. Ону бүгүн үс сиргэ барар былааннаным да. Оны туох диэн кыдьыкты олус үөрүүлээх сонун буолар диэхпин баар. Оны пити кыдьык бу хаарсыкатын эһиэхэ көрдөрдүлэр. Бэйэбит таана манна чугайдык көрө олордубут. Оннан киһи олох барыан баарар. Олох эти онно ыраахтааҕы ти олорор сирдээх диэти. Энтэн олоронгон олох консерв көрөр. Үсүө баа буолуо дии. Ханы даҕаны суох мен холобура бу хаха херeenик хере көрбөтөҕүм. Сөп, онуттан билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, оннуттан ол кэнниттэн көсүөхпүт. Көбүрбэйдин телгеппит Көнөн алы конуулар Жол кустугун түһэрбит Жоһун маны дьоннордо Тойбохой, тойбохой барахсан Тойбохой, тойбохой барахсан Күннэх Кавказ күккөҕүн Манна көрөн сөҕөҕүн Кынталдьыйа кылбаҥныыр Кыталыгын лыҥкыныыр Тойбохой, тойбохой барахсан Тойбохой, тойбохой барахсан Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Көстөн истин элбэтин, саһан сытар сир баайа. Кэрэкэтин эбитин, сахамылыр кырая. Тойбохой, тойбохой барахсан. Тойбохой, тойбохой барахсан. Тойбохой, тойбохой барахсан. Тойбохой, тойбохой барахсан. Онуттан бары билэрбит курдук сылаас үчүгэй чаҕылхай күннэрбит түмүктэнэн эрэллэр. Онон бу Онон бу хаалбыт күннэри биһиги туһалаахтык таарыхха, онон дьиэ кэргэммитин кытта бииргэ таарыхха диэн этэбит. Онуттан билигин кылгастык туох ханнык күн дьыл туругун билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас, 2 градус тымныы буолуоҕа. Күнүһүн 15, 14, илин эҥээр сарсыарда 3 градус сылаас, 1 градус тымныы, онтон күнүһүн 14, 13 градус буолар. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 2 градус сылаас, эбит буоллаҕына күнүһүн 15, 14 буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 4, 1 градус сылаас, онтон күнүһүн 16, 12. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 4 градус сылаас, онтон күнүһүн 15, 12 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 6, 3 градус, онтон күнүһүн 17, 14 градус буолара күүтүллэр. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 4, 2, онтон күнүһүн 15 градус буолар. Онтон Дьааҥыга сарсыарда 4, 2, күнүһүн 10 6 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 түүт, онтон күнүһүн 12-9 градус буолар. Чукуссы куорапытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар 1-6 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар 15-17 градус буолары күүтүллэр. Дьэ, онон биһиги халлааммыт күнтэн күн тымныыттан тымныйан иһэр сотору хаһаммыт даҕаны кэлиэ ол иһин олох бу бүтэһик сылаас күннэрбитин туһанан дэлби хаартыскаҕа түһэн бу хаар түһэлигинэ дии курдук тугу бэйэбитин өйдөбүнньүк курдук оҥостуохха наада. Дьон бу бүгүн бу илдьити ааҕарбын көҥүлээн окудупла тапталлаах аҕабытын Дьячков Николай Петровичи аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Эн биһиэхэ дьиэ кэргэммитигэр тутаах киһитэҕин. Здоровый бол, ситиһиилээх бол, барыта этэҥҥэ буоллун. Таптыыбыт күүскэ да күүскэ Никита Саргылаана. Онтон үтүө сарсыарданан Ньурбаттан истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит диэбиттэр. Уонна тапталлаах күн күбэй Ийэбитин, айаҕас эбэбитин Павловскай олохтооҕун Кириллина Варвара Семеновнаны үтүө-мааны күҥҥүнэн 70 сааскын туолбуккунан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Күндү киһибитигэр саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар кэрэни, үтүөнү баҕарабыт диэбиттэр. Эҕэрдэни кытта оҕолорун, сиэннэрин сылаас тапталларыгар уйдараҥҥа туттан дьоллоох буол диэн ыыппыттар. Хомойуох иһин, хантан ыыппыттарын, ким ыыппытын эппэтэхтэр. Курдук эҕэрдэлэргэ тон кыттыһабыт. Оннастан өссө биирэһэп. Күндэ аҕабытын, эһэбитин, Хаҥалас нөмүгүтүн олохтооҕун Борисов Руслан Афанасьевичы бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Туппутун тубустун, санаабытын сатанан, ылсыбытын ыпсан истин, дииллэр кэргэнэ, кыргыттара, күтүөттэрэ уонна сиэннэрэ. Дьэ, ол курдугуттан эмиэ эҕэрдэлэргэ биһи кыттыһабыт уонна бэҕэһээ буллаҕына бу бүгүн туһунан кэпсээппит. Бүгүн диэн биэрии баар, ол курдугуттан биһиги кэннибиттэн сонуннар кэнниттэн буолар. Ону буллаҕына онно билигин ыытааччыларбытын кытары эмиэ билситэн көрсөн кэпсиэхпитин баарабыт. Дьэрэ, үтүө хасарданан Сырданан бүгүн биэрии бүгүҥҥү ыытааччылары дии буллаҕым дии Евгения Арианова уонна Николай Бестинов. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Хайа, хайдаҕай бүгүн саамай бастакы тахар күҥҥүт дии? Ол иһин бу Кэргэнин аайы кэллибит. Ээ, сөп. Олуһун долгуйабыт. Атын бүгүҥҥү киһи сарсыҥҥылаах буоллаҕа дии бу этииннэн биһиги айар бөлөхпүт, биһиги кэлэктииппит дьэ бу долгуйа таһаарабыт. Бу бүгүн биэриини бүгүҥҥү биһиги темабыт доруобуйа чөл олох буолар. Ону биһиэхэ дьэ ыалдьыттыахтара. Кыратык анонстуохха. Туох бэҕэһээ булана Максимнаах Айтаҕа өссө ыарахан буолла. Дьэ бастаан хаҕалаттара дии. Биһи барын көрүппүт туораттан. Онно Ону кыныахаабыт, онну кыныахаабыт үөртэхпит дии. Онтон буллаҕына бүгүн биһиэнэ булана доруобуйа туһунан бүгүн уопсай пандемия тула кэпсэтиэхпит. Ыалдьама үтүөрбүт дьоннортон дьоннору кэпсэтиэхпит. Хайдах маннык доруобуйаны бөҕөргөтөр туһунан кэпсэтиэхпит. Хайдах масканы талыахха сөбүй, кэтиэххэ сөбүй. Барытын ол тула кэпсэтиэхпит. Наһаа интэриэһинэй биирии буолар бүтэтилэр. Оннуттан сөпкө тыыныы, хибиэһэ халгыҥҥа хаамыы, скандинавскай хаамыы туһунан кэпсэтиэхпит. Чэ, олус интэриэһинэй биир. Элбэх холбонуулар баар. Наһаа кэпсээбэппит. Били аҕыйах мүнүүтүнэн барытын бэйэҕит билиэххит, көрүөххүт. Кэрэтик кистэлэ. Бэҕэһээ ким айта теринэн туох да холор бэнидиэнниккэ буллаҕына туох эрэ туһунан күн. Барыта олор иһэ Барыта барыта биир буолбатах холобура дии. Холобура бэҕэһээ дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн. Бүгүн доруобуйа. Вторникка доруобуйа. Хасын норуоттар культуралара чэппиэргэ буллаҕына тутуу темата. Онтон бээтинсэҕэ талааннар. Талааннар. Хаамай-хаамай талааннаах дьоннор кэлэллэр. Кэлэллэр, холбоноллор. Аны биһиэнэ булана аҥардас ыалдьыттар эрэ буолбатах, сюжеттар бааллар, скайпынан холбонуу, бэйэбит да көрдөрөбүт студияҕа барыта маннык эһэнин курдук буотах диэбит. Атын формата атын хоос формата. Барыта маннык барыта хамсаныы, барыта тэтимнээх хоос буолар. Онно туох 2 час уһунна 9-15-тен 11 чааска дылы. Бэнидиэнниктэн бээтинсэҕэ диэри буолар дии. Онтон манна ыйталлар этэ ханна хатылааһынын ханна көрүөхпүт Хатылааһыны буллаҕына бу биһи Саха телевидениебит ханаалыгар күнүс 3 чааска көрүөххүтүн сөп. Көрөөччүлэрбит оннотон интернет ситимигэр ютубка эмиэ тахсар. Олортор холоро бу бүгүн таһарбыт биэриигит бүгүн үскэ таххар дуу эбэтэр хассаныгар үскэ таххар. Бүгүн бүгүн хатыланна. Бүгүн биэрии бүгүн тахсар. Түргэнник бартын угаһаты. Онно буллаана туох ытааччыларбыт уларыйа сылдьабыт дии. Оннук эбит. Күнүнэн уларыйа сылдьабыт. Күнүнэн уларыйа дьонно хылаппат курдук гына. Ахта түһэллэрин курдук гына. Ато маннык атак бу параҕыт мэлдьи биирдээх олора. Атын биир болохта. Ата туох туохтан этиһин бир кыраты хаятаккыт тоҕо бу эһиккен тона тоҕо Максимнаах айтылын. Тоҕо биле холобур эн айтылын бодаккына я Максимнын бодаккына. Отон туох Отон туох диэхпитий? Ата туохта банда Тари басаллар диэн аабыттар. Тоҕо дьэ мин наһаа тиллер буола. Мин булаана ари уоспутар була ди. Онтон айтылын буола боросту. Быжа быжа харал булай. Били туох бар болуктах була баланс. Баланс. Максим эме холобура туох була ди. Холобура ким айта ведущий? Накини элбаан харар. Онтон Максимин ари бачуна хос дип. Оттон холобура бэһэ хаятыгы тыбли туох кутуотун нючалан тахана бу обратный тох отзыв курдук иһиттигит тахолор бастакы биэринһин бир долгуя кэтестахыт тахолор айтала Максим тахталлары. Онно дьон туох амитиэте тохолор бар аймактаргы көбүттер ол чугас дьоммут көбүттер. Дьон көрөн кетехеллер. WhatsApp-ка хоруяллар. Шүй багай бири болбут, манды кутун ханааларын теллер. Манны сө манна би ихтабы бит, оны бартын быйыл нау кулла же. Бастакы хагалаанын бир доктору көрөй кулла. Бастакы неделе мүгүнөн же. Дьон ханаатын истебит. Ари манны тух тух улары киренин келе олохо келдерени. Онун чоноттон бүгүн 9 чаһы 15 мүнөтэ. 15 мүнөтөҕө күндү көрөөчүлэр бит, бүгүн бүгүн бириини хаян даҕаны көтүппекке көрөргүтүгэр ыҥырап. Оннук. Өсөкпүт. Аты бүгүнгү темалара доробуя тула болуға ден әттілер. Оныттан биһиги бүгүн бу хаңа күмүтүн түмүктүүбү тантын хассын эме көрсөкпүт яханан эме түгенен туһанан анонстани халаанинда тухалах. Бэхэ туох эме хамсынык бут хассын. Интерехине тахарылары ылжыстарын ырыхпытын тенеренеребет. Онна бары кытаатын күнгүт тихилэх боллун, оннаттан үчүгэй настроениены курук сөргәгат кетеулях болун ден багарабыт. Оннаттан бүгүн, оннаттан буйын жерини тухар эхинигдери бигге болуктара Карина Семенова, Борислав Степанов, Оннаттан Кадери билеген сонуннар тахарыларын. Барыгытыгыр ситихилэх күнү багарабыт. Кәсе кадери.